Hari ini kita bakal coba kenyamanan dari All New Fortuner. Yes, kita coba dulu ya. Ya Fortuner. Nah, udah yang bawah. Jadi untuk kenyamanannya lebih sophisticated sih ya. Dibanding kita coba lihat ininya ya, interiornya. Nih Fortunernya marah karena kita nggak pakai sabuk. Oh, ini fitur ini AC atau gimana? Ya, lampu. Oh lampu, oke. Ini yang terbaru lampunya nih. Oke. Ini Xiaomi, oke. Wait. Feel ya. Really? Surprisingly ada ada minibar. Dingin. Minibar. Coba. Oke. Ternyata dingin ya, ada minibar untuk di kursi depan. Jadi kalau mau yang bawa minuman segar bisa tetap segar. Dingin, iya dingin. Oke, itu dulu review dari kita ya. All New Fortuner.